Jani ya. Eh, brengsek. Jani ya. Oh, meh magarang, magarang. Ayo. Nah. Aduh. Aduh. Tiang mayun jang. Nah, engkén, ai, peceleg lo. Ih, aduh. Dija alih tiang sebet. Rasa menggebu-gebu liang manah tiang kadi mangkin. Maweweh-weweh liang manah tiang kadi mangkin. Napi ké ngranayang? Karena duang tiban tiang pules jumah tumben ninggal mangkin. Oh, nih, Ratu. Napi malih raris ton penonton, meh. Pas nyak truna-truna di depan. Bertambah gairah tiang ngigel. Niki gén dah truna pada jani bekas kas kes kes. Udah. Di kéné-kéné kalau mau pesu nepukin nak truna. Saken di bapa tua to. Asané nu 17 tahun gén umur. Nyak malih penabuh dué dah dong Déwa Ratu. Mun jatiné tiang wau nak inget-ingetang ngigel. Inget ngigel apa sing? Aget penabuh. Cepet. Hebat. Nah, kita mau minum, Gus. Baru bang hebat prajani minum Aqua. Terutama tukang ugal. Udang-udangan. Mau berongkos. Pakai kacamata. Kalau tiang nepukin nganggon kacamata, inget tiang kén kenangan masa lalu. Tunangan tiang bilang nganggur, tiang nganggo kacamata selem. Tiang berpikir, nah kéngkén bilang peteng nganggo kacamata selem kénten kenah tiang tuh. Ih, jati, Bu. Tiang terlena kan kebagusné tuh. Nganggo kacamata selem. Marekat ditu rayun tiang. Bukalah kacamatamu bila kau ingin memandangku. Tak perlu kau sembunyi, curi pandang, malu dong. Ah. Ya Ratu, seken, seken kenangan masa lalu niki. Pada gendingan tiang ada buka kacamatané. Tahu-tahu pécéng ané. Kan kenapi? Yén ampun jodoh kan kénten, Bu. Biar ja kénten. Oh, bagus ganteng. Laki tuh. Yén nak malu-maluan. Uning, Bu. Sai tiang bajang cara mangkin kan ampun wénten HP tuh. Yén pidan nak nganggurin nak bajang. Kéngkén kadén Bu teoriné. Dikayeh ayu tipe. Yén cara malu tiang nak kayeh ketukadé kan cara mangkin no. Metlap ke kamar mandi ngecret, cret. Pidan ngerepet tuh ketukadé. Bogen tiang tuun ketukadé, intip bogen tunangan tiang, bekal suling besik. Eh, bogen tiang tuun kéné, ya nyelekep di punyan jako. Tiang berpikir, eh, jelema apa toké? Bogen tiang tuun kéné bergaya tuun, betawang tiang intip bogen tunangané no. Pejalan apa, pang lén, pang tertarik ya. Eh, bekal suling besik. Yén cara mangkin kan lén rayu-rayuané di HP, WA. Pidan lén, Bu. Pasal penganggurin nak bajang, ngomong suling besik, kanti bujuh bibihné nyuling. Mau tiang répé ketukadé, suling ada, Bu. Tut, talila, tut, talila, lit, tit, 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 tut. Ya tukang suling dia niki. Nah, coba. Kéto carané nak bajang. Yén ngidang Gus nyuling kéto, jeg bajang cantik bakat. Nah, coba, coba. Nah, nah, ini potongan cara suling. Artinya tukang suling, potongannya cara suling. Eh, tapi ganteng-ganteng. Ini tukang apa, Gus? Oh, tukang minum. Nah, bagus. Nah, ini tukang apa? Tukang rokok. Ah, bagus. Nah, tuh. Nggak, nggak, nggak. Coba nyuling, coba. Pengingat dadong ke masa lalu. Tut, talila, tut, talila, lit, tit, tit, tit. Ah, pemirsa gitu. Ah, coba nah. Oh, tukang suling senior. Nah, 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 Pak, nah, Pak. Oh, nah. Untuk kenyit pucuk bang apa sih dua nyuling. Nah, ada. Demi si kas, kas, kes, kes gitu. Cara kudu barakan gitu. Nah, coba. Tut, talila, tut, talila, lit, tit, tit, tit. Ah, bisa. Lanjut, lanjut. Mamitang lugra titiang Ratu Beli Agung. Dados raris miring titiang beli. Adi tepung titiang. Adi tepung titiang. Udah ngeléng yang mana? Ingat kan drama. Eh, yén sampun tukang suling top, tapi Ren, pasti bisa. Malahan becik kan bén tuh. Yén mangkin ampun sios kénten. Nah, kénten bodoh. Ih, kéngkén ja cara kokokan di carik gitu. Memutih. Tumbén tiang mangkin penonton wénten 20.000 akéh gitu. Yakti. Eh, niki napi niki? Ampun bodoh dia. Kéngkén carané punya jegég, punya bajang. Yén ada kodén tiang, saya balik, oh, ini mau cablak nih. Takut ini yang, aduh, nih jatuh cinta salah satu nih, sekan itu. Niki bapak tiang kari dulu, Pak. Kari? Eh, mara makanya monto kan. Aduh. Mara makanya monto kan, Pak. Kumat penyakit tiang, Pak. Uning penyakit tiang napi? Mara Pak makanya monto kan, jani kumat sakit tiang. Tiang rasa sakit binatang merayap. Ini, Pak, cicak napas. Pasti gini kan, cuma genep-genep orang udah dong cablak gitu. Nggih dong Déwa Ratu. Nika nanyina yang titiang liang aturang ayah mriki Ratu. Titiang dumun pun polih ngaturang ayah mriki, ya polih ngaturang ayah mriki kaplak wénten Covid, wénten telung tiban, kudang tiban ten ngaturang ayah mriki. Mangkin polih tesagalah titiang ngaturang ayah. Ibu ri Ratu, dedané sareng sami Ratu, niki liang manah titiang. Pamekas titiang. Wéntené raris iriki ring wana, ring alas jagat Dirah. Duh nguni titiang dados sisia, ngiring kadi sapamargin. Ida sugra pangampek titiang magetan kekenanin Raja Pinula. Ida Diah Walu Nating Dirah dong Déwa Ratu. Yadian té Ida sampun wisésa kalintang sakti. Kaon masih Ida mayuda Ratu kakaonan antuk Ida sira Mpu Pradah. Riantukanipun sampun kaon, Ida sampun kaon. Titiang ngurang-ngurang lampah mrika mriki, kantos titiang ka Selat Pasih ka jagat Jawi. Raris malih titiang mawali mriki ring jagat Dirah, Ratu. Niki pamekas titiang ngajak sisia paling sakti, sisia paling. Mungkin jegrok. Rai. Nah, tuh, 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 tuh. Rai, rai, rai. Mara yang di alas yang bocet bungut cara becek. Jak saja nyi kéto, jak saja nyi kéto kadang tuman bungut. Ya, ya. Aduh, mana kan? Dong wani jane. Sing tawang nyi. Kemudian, cang nak suba kita pesu ling tuni, ini masiaga nyi ditu to. Mau kita pesu. Pasti maro kenah lo kan. Bu jelas-jelas maro kali main nungrok ya ditu to. Jadi misi glur-glur selak tembok, bro. Engke kenane. Nah, kéngkén kena masiaga nyi ditu to. Ya Ratu, ling tuni ati bal mau cet ini. Ah, ling tuni nyi ditu to. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyi ditu malu nah, angrai. Eh, Ratu, sumping nyelampet di kolong. Melang, ai, Bang. Ini angkat waduh di alas, eh. Lo sampai sing lah ati, biar dia ada di alas, eh, kéné. Kéngkén carané maro pesu pang menarik, pang cantik gitu, nah, ada di lemah. Jangan. Nah deh, lautang, lautang déwéké lo. Pusangané. Nah, tuh, nyiriang déwéké liang lo, ya diastuti déwék matimpal ngajak sarwa beburon lo. Dah, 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 Bang lo. Nah, nak bener buka raos lo. Déwék ngoyong di alasé pang sing kalah ngajak ling kota. Patut déwék mapayas, mapayas. Patut mapusung pang yurarit, pang cantik. Hei, hei, awas. Laut nah. Nah, nah, Déwa. Pantes. Pantes engkén? Bengong truna-truna. Ané ngranang truna-truna bengong apa? Cang milu makesiab. Nyén ngudiang makesiab nepukin cang? Kadén sing luh pesu. Men nyén kadén? Kadén inan corona buin teka. Jadi mula seken sing kena buin inan. Saru. Saru, cang. Eh, engkén? Jani cang ngidih kéné. Apa? Nang letekang dini penontoné makejang. Pilihin jani alih né istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip maan ngalih saih potongné luungné cara cang. Wih. Seneng bos. Maksudnya? Bos kok geeran di jelema, Bu. Maksudnya geer kéngkén, cang? Cuari kan ini dia mana ngalih saih? Oh, ya dini sing maan ngalih saih, ada makata sing maan apa? Karena potongan lo lain daripada yang lain. Hah? Potongan yang lain, yang lain, tepuk. Oh. Dini sing maan ngalih saih. Men dija nyingidang? Johan bedik. Dija to? Di suargan. Di suargan? Yan aliang di suargan cara nyén? Di suargan. Ada dedari Ken. Yén di suargan ada madan dedari Ken. Ken Sulasih. Oh, dedari Ken Sulasih ada di suargan. Oh. Men yén cang nyén? Yén lu. Betul. Dedari. Dedari nyén? Ken. Ken. Ken bangkiangé. Ini orang dedari, ini panggul penabuh. Bukannya cantik, manis. Jeg repot nyi ngurus. Jelas repot. Sing cang lah bangkiang, sing cang yakin cang bangkiang. Cocok. Nyi kasar maan nguadat timpal mareren ngamah nyi. Kasar tuh. Hei, mangarap. Magenep kaé nang. Latihan. Eh, sombong. Apa saya? Tukang blentuk sing bani nyeledek sik sang magamel. Eh, Gus, biasa ngarap mai magamel dah jajah jelemané nah. Eh, besalah tukang pentuk, eh. Ada, ada. Nah, ambilanga mapentuk, ambilanga berpikir. Apa pikiran? Tugas luh goyang ditu. Bener? Berpikir keras tukang pentuk. Apa pikir tukang pentuk itu? Ini jelema apa penyu mataluh nih, gitu. Ini mara brengsek nak wani. Aja ya. Yén ada nak muani né tipe muani munafik kadana né. Tapi yang kayak nawang. Biasa kasal ada nak muani kita nih kura-kura dari Cina belikan beri 1 kilo. Apa artinya? Pura-pura Gus menginap padahal cintanya setengah mati gitu loh. Masa. Tapi jujur nah. Jujur engké. Biar kéné potong aja yang kanti tukang pledok-pledok aja cang. Sorry Gus, mbok sing level ngajak Gus. Dia pas sombong tadi jalan. Maksudnya dia pas sombong engké. Pas kegeeran tadi ngomong aja. Cang sing geer biar kéné potong cang apa cang awéna sing tertarik nagih kundang. Iya, kurang ragané sing nyak. Dinya cang nolak mentah-mentah. Ada. Ulalih cang uling segi potongané cang sing cocok ngajak tukang pledok, eh. Bagus genying. Apa tekone né? Eh, Yan. Eh, Yan kewayangan lu mau macam-macam. Aja masan timpalé ngorta, aja aku ngorta timpalné. Eh. Aja ngapa ngawéné cang sing ada apa baé né? Soda. Penyanyiané. Lah, alin-alin itu. Sombong, sombong. Aja cang ngitung ada orang ayang ngigel kunci ilang cang oréna tuh. Mipet. Cang jadi ngalen-ngalen kunci di alih. Saya kira maksudnya. Man kéngkén maksudnya tuh. Jangan lu mau otak kosong aja. Man duna kéné mana? Aduh. Lah, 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 lu mau ngomong, mau. Oh, alih-alih jap kunci nah tuh. Nih, Bu. Kéngkén maksudnya tuh. Inggih Ratu Ida dané titiang sareng sami para pamedek sareng sami riantukan puniki semeton druwé wénten sané kaicalan kunci. Sapasira sané ngeniang? Durusang, durusang aturang irika ring panitia. Malih jebos tan mrasidayang budal semeton drué. Sarwa sira sané ngeniang durusang, durusang atur. Inggih, patut niki majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, sapasira menemukan kunci, durusang bakta ke panitia polih hadiah gratis spesial. Hadiah apa? Menginap satu hari satu malam. Hah? Di hotel mewah? Di Pura Merajapati. Eh, saya serius iki, sira aja nyang liang. Eh, nah, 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 lu tukang meleduk. Nah, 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 lu pang lebih jelas. Nyén, nyén adané. Masaut jelema matakon. Nyén adané, Gus? Hah? Batu. Batu? Adi tumbén nepuk batu lantang. Nak baton boréh to. Cocok. Cocok. Cocok, eh? Né batu pangulig né. Né batu cobék né. Au, au, deh, jelas deh, cang cocok nang aja né. Eh, jani kéné, Tu. Adi Tu. Tumbén mai ngaton ngayah ke Sri Bupati, makenalan ngajak amuani, batu ada. Jumah cangé kuluk, cangé jasmara adané. Jani mai makenalan ngajak amuani, batu. Nah, sing kéngkén batu. Yang penting kan batu. Jelas to batu bulet nah. Kangguang batu kancing. Jani kéné batu, yén dadi idih mbok pelebin ngajeng lah. Hah? Nah, gimana, gimana, Pak Jepang? Yén dadi idih pelebin ngajeng. Jawab, Gus. Apa? Mbok, Mbok Luh Kembung. Terus? Yén dadi ben tiang, pabedikin amahné. Pang cenik kan bedik. Sing sekon mono pedalem. Nang kletekang, kletekang, kletekang pakaian. Uling di pakaian, kletekang i batu to. Né nak seni. Gedénang baju kén awakné. Kanti lantas i batu to ngejot nang cang beh batu. Iya dong. Untuk memperbaiki keturunan. Dah cang oré anak kita pedalem né. Adi pedalem. Turunan cenik. Hah? Uga idup bendasa tiban nadak mati. Ini lawang generasi penerus ini wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Yang lo di atas? Jangan ada yang ngajak batu, tetes yang batu as pulang yo. Sangkala to macam-macam. Ojek cagar. Ya, cang, biar kéné potong cang, cang agak memilih ngalih nak mani. Abih. Memilih, oh, yén maan. Ini agak sesuaian ngajak cang. Eh, sira wastané, Gus? Eh, celang matané. Oh. Oke. Kacrut kok. Adi sing ada longlong, ada nak dini batu kacrut. Sepat cang dingeh ni. Né kacrut adané. Saget yo nyak lo ganti adané. Nyén. Né kacrut, lo iku cerit. Sing sekoné, jujur nah cang yo, aduh, bagus, bagus gitu. Cara raos kéné mara duang tiban tengah ngoyong dong. Oh, oh. Né jani bagak merakan potong cangé. Wih, Ratu. Jakti dong. Duang tiban tengah sing taén kijep-kijep. Oh. Pipis sing ngelah, ngamah kapah juga. Yén sing pisaga magaénang cang sing ngamah tawang. Yén ba ada pisaga magaénang? Ira tuling sembangan cang ditu matulungan kanti ka peteng pang maan madaar telung pang pindo. Tuh ngawinang beketo kaplak, lantasan maan, lantasan ikén mai ngatur ngayah. Oh. Ada nang di limang dina, mara ikén ngatur ngayah mai. Oh. Ya suud cang teleponan ikén ngatur ngayah, langsung cang ke warung ngangeh baas. Suami ikén. Ya aba cang baas mulih ka jumah cang sing bani nyakan. Ada sing bani nyakan? Berpikir cang, Bing. Apa pikir lo? Mapan gumi kéné nu gradak-gruduk kondén aman saja. Aman payu ngigel. Yén bo ngigel apa anggon mayah nu nyodok baasé. Seken lo. Pedalem lo, seken merang-merang lo. Pidan maan mai ngatur ngayah kadén sing kéné potongan cang. Mokoh pidan. Nu subur, nu subur keliling ngatur ngayah. Dugas nu subur kuda berat badan? Ira tu nyisi nawang dugas tu kuda berat badan cang, eh? Kuda? 100 kilo. Kaplak. Kéné ke sebumi Kristus. Kaplak kéné lantas guminé dong. Makanan berkurang. Makanan berkurang, pipis sing ngelah. Otomatis turun berat badan. Turun berat badan. Ulian 100 kuda dadi? Satak, kata. Nah, tapi jadi bersyukur, beriké namanya ngatur ngayah di samping tu. Bajang yang kati ngawayahan, nang nyina cara jani. Jani pang ledang, sesuana dini pang jani, cang dini cena nunas jodoh. Eh, itu juara. Takon ya dadi bajang cara cang, sing munafik apa kebajangan. Maksud? Yén potongan cara cang pas munafik bencang apa aman maan cang alih. Cocok. Jani mumpung dini cang atur ngayah dini obral cang barang cang mudah-mudah. Barang mulai pokok negen kangguang. Ya, Ratu. Barang kéné oyongan bangkuluk sing nyalek-lek kada. Ya. Jani I Batu ya konénnya ajak cang ke terima. Yan, Yan Batu. Jani kéné apa deh yang ngomong ajak Wayan, jolas yan juang yang nah. Yan banyak batu nyuang yang galung kayang né pada ditampah. Ah, cocok. Pandangan matané pertama begitu menggoda. Ah, manis rayuané tuh. Kenapa ja liuné truna-truna dini jang tetap cang tertarik ngajak I Batu tuh. Benar cara raos ini untuk memperbaiki keturunan. Eh, Gus. Dia sangat berpikir. Iya, ngalih tunangan cantik pasti tetagihannya serba mewah. Nah, yén cang sing hidup cangé sederhana. Nyak ngajak Mbok Luh. Hidupnya sangat sederhana. Sederhana. Sing perlu gaénang rumah mewah. Sing perlu. Sing perlu gaénang rumah matingkat. Sing perlu. Cukup gaénang kamar 2 kali 2. Ijo. Di kebo gaénang kandang. Cuari kan itu bagus. Udah kéné. Bayun tiang iba maplisan. Kipak-kipak I Batu nih. Bukan maksudnya tuh. Pasti ya berpikir nih. Apa pikirnya? Adi dueg céléng itu magending. Oh, bukan. Di pisan ya. Titiang ngipi ngajak I Beli. Apa? Beli, Beli bagus mengajak menambung mengalih pulang. Kenyem-kenyem ya ini. Pasti besekan kena yang ngajak cang tuh. Bibihnya kenyem-kenyem, pasangnya bulat aja. Bayuné maca poliman, titiangé kebar, titiang ulung manyungkling. Ratu, mapelisahan kan bendot nih kan batu. Hah? Beli batu. Masa batu? Eh, udah, udah. Nang mai beli batu. Catatan ya, Bos. Eh, seken, Bu. Dadi nak gedé negak kampang bangun sing ngidang. Oh, abis sing ngidang bangun, misi becidoh gitu. Eh, kéngkén mana? Mai, mai batu, jalan. Wéh! Wéh, batu brengsek. Eh, ada yang manggil gitu dia. Né jelema né, ada yang cara ngabot sela kutuh dia. Apa ngabot sela kutuh? Wéh, ngapa bawang wadah kampil bener. Bener kéto, masih serius kéto, Bos. Bukan ada anak berat, jelas mau ngangsa. Ayo, sana harus. Eh, gerang sela. Mana motor? Ah, motor berang aja, awak aja ngames nih. Eh, sing seken-seken. Awak gedé nak berak udah ngedet. Ya, asalnya sih ngidang ngedet lo. Oros-oros segen kan ya. Nah, ini mara ya. Ini mara asalnya ya, ya gedé bayar. Gen, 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 gen. Kan ngedetin. Ah. Nah, nah, bah, bah, mengarang, mengarang. Tuh, tuh. Ya, langsung aja. Bang, bang, cepokan. Yes. Langsung, bang, langsung. Éwah dadi nak jegég. Padahal nunduk éné dadi to bangun. Kéngkén ada bayu. Sombong. Padahal tertulung ngedot kan. Nah, bato. Buku jadul. Eh, kejang mantu men santai, santai. Ya, mune gedéné aja banyak, gedung sing kelaban. Eh, sing batu tuh nak kéto carané tuh. Nice, eh, seken-seken kedatang je bos je. Mara banyak kedat lo, Ben. Oh, mantap polos. Pasti mara setondené ia magamel meli minuman lima piton. Wah, sitang bayuné nyi. Sing yo kéto. Yén né anggon cang kurenan jeg cang bisa benyah apa kéné. Uling di carang ngedetin kena apa. Ternyata luar biasa. Nah, nah, Pang unik mémék. Ah, nyanggus, nyanggus. Ah, kan bén. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning si batu, jodoh titiang. Sapasira makta HP kamera tolong foto jebosné. Mau foto ngajak batu? Ah. Kenapa apa? Pre-wedding. Ya, suud pre-wedding jemak foto jang di tegal. Anggon apa? Anggon ngulah balang sangit. Jaja satu, jaja uli, tiang budul kembali. Jaja satu, jaja uli, tiang budul kembali. Adi glindang-glindang cara tai di bebang anu. Kebatang limané, kebatang pang sing pocol makawat gigi. Kebatang limané, ikan. Butuh tumben tiang buka. Ah, marah panas nih, marah panas nih. Ayo, ayo. Jadi ya. Eh, brengsek. Ya, kenapa saya kesangkut? Eh, jangan oren. Goyang ada cara ngejok céléng gimana tuh? Tersinggung. Jelas, yang tersinggung, tersinggung ngajak batu tuh. Pokoknya jadi cangsot banget ayo. Ih, Ratu, ya banyak. Aja kurang romantis tawangnya. Lebih romantis ya. Ah, tuh marah pas. Hah? Pedalam tukang cincin. Ada pedalam? Mai, mai bangun, tan, tan, tiang gelem, gelem. Masa gelem udah sehat, nah? Gelem. Gelem, kan? Asam uratnya kambuh. Wah, ya. Sembilan kidamang muandeliné, kita masih ragan beliné. Das cang begem ini. Gaya kan awak batis bawak misi nenang karpet. Sembilan kidamang muandeliné, kedatang masih ragan beliné. Jadi dia kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Engkén lho, engkén lho. Tumben bukan lalu memperkosa anak wani. Amat. Engkén, engkén. Isi lip Alteco gitu. Kados kéweh cang tadi. Jani kéné carana rayuan sing ngidang gendingan sing ngumpang. Maksudnya? Mapan tumben bén mai ngaturang ayah. Oh, pang lebih semangat. Ajak ngaturang ayah tari pergaulan. Oh, tari joget? Nah, pang lengkap ayah-ayah. Oh. Ayo melan tari joget. Né bok rasa krisik kalau gitu. Harus ngoyong ini. Kalau empat ini. Ayo, ayo. Ah, né mara nak sendiri. Ah, ah, ah. Matiang, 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 matiang. Matiang. Engkén, engkén. Coba seken yang ngigel apa kerauhan nih? Hah? Udah seken? Seken ngigel. Bener, cek ngitem kéné limané tuh cang takut, cang nyanan cang dengkoknya. Sekenang nih, seken cang takut-takutan cang seken dong. Sekenang ini, guys. Sekenang. Ah, ini nyiri anak seni, nyiri yang pergi no. Udah baru batang lima boleh. Lawan, lawan, Gus, lawan. Ayo. Kéngkén? Kéngkén? Iya, jemaah kan timpalné. Hah? Nak bodoh to sih. Pesegar to timpal apa bodoh? Aduh, jemaah ya kan seperti cang. Orang mah bodoh nak orang. Itu cang takut sih kan. Swastiastu. Nah. Né mara. Swastiastu. Ah, gamelan né mara. Ah, cocok nih. Oh, nih, nih. Aja pokoknya nah, gamelan, gamelan. Ah, nih, nih, nih. Ah, gamelan, gamelan. Nah, dini, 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 dini. Ah, mriki, mriki, mriki lah. Mriki lah, sareng ayah mriki lah. Mriki lah. Nah, iya. Mana? Nah, tuh. Nih, magarang, magarang. Tuh. Nah. Kamu dia marah, Puspa. Adi lah pesu tu mati. Adi sing ada misi apa, awak tu makejang cang takut katanya. Orang cang mai batu berag, mara ben yang ada berag teko. Peralatan, ya. Mana malah matipu jadi ben makekeh bangun. Ulah aja ngai-ngai gitu. Pemangkin aduh ngedetin lo. Aduh. Ais. Nah, jani kéné namun apa aja ada nak truna dini cang sing betetarik. Cek cutet ke batu kan misalnya. Yé, mana aja apa biasanya? Makanya yang banyak batu aja. Ben mani jam 1 siang ketemuan itu di dealer Yamaha di Tabanan, ah. Eh, di dealer Yamaha? Heeh. Kamu diang-udiang ke dealer ketemuan, lengah-lengah. Yang motor ya. Oh, kau dia motor? Iya, pasti sing ngelah motor. Bawa ciri itu nak lacur ya. Eh, macam-macam ya. Nakal bani cang orang lacur tuh, apa kalung, apa salo tuh. Yé, nak truna gaul cara jani kita rawan nak. Pokoknya ben mani jam 1 siang. Eh, jani beli motor. Jani kan ada keluaran terbaru. Ini cocok bagi yuk. Motor keluaran terbaru kalau apa tuh? Fazzio. Fazzio gear nih kata lo. Oh, Fazzio gear. Coba aja cocok ngajak iya ngajak cang sing cocok. Men yén lo motor apa? Pokoknya NMAX beliang nah, pang keren. Yén ba teka ben mani motor NMAX ya. Ajak yang lali keliling dini. Gandeng mbok lo. Ah, dong. Adi dong. Cang gandeng i batu, cang gandeng i batu. Adi mah balik. Nyanan ya cang gandeng meneh nas motor. Yén ba i batu gandeng dadi wajan kampil. Tegul dini doreng cang. Ya mau ngai-ngai deh lo. Pokoknya Yamaha. Walau ba Yamaha motor keluaran baru, keluaran lama, pokoknya Yamaha semakin di depan. Loh. Ada rai padingan. Nah, pamekas lo. Maka sujatiné té ada i déwék malaksana gradag grudug sing karuan-karuan. Puna anggon nyelimurang keneh. Nah, buka raos. Panggil yang status bak yang kena hidup, dini lantas ngoyong di alas. Nah, yang pelih suban 300 tiban, suban ngoyong dini di alas. Oh, yang paican hidup yang wali nak tengirah lagi ngajak. Tuh, wali jani cang lah pepindah tawang. Kena lo mungkin. Cang sing terus cang bergaul pragat ngajak beburon. Beburon. Jani dot cang bergaul ngajak i manusia. Beralih ke desa. Tuh, halo yén kéné lantas jeneng cangé. Cingak lantas kenapa adané lanang-lanang. Kén anak di desa apa buin nak truna-truna. Pasti takut. Pasti si bolang takut. Jani kéngkén carané pang ngenah cang jegég melali cang ke desa. Cingakné kén truna-truna, pang truna-truna tertarik kén cang. Mirip luh sap. Kéngkén carané. Kéngkén duké nguni pawacanan Ida Diah Walu Nateng Dirah. Pamekas kén iya luh raruk. Terus? Pang idang yo nyuti ruka pang katonang jegég. Pang katonang kadi widyadari. Men kéngkén carané. Kadéna raina liwa sraya ke dalem. Ditu lantas nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari. Kapaica lantas ngajian budak setegal. Ih, dong, dong, ratu. Kéngkén ja seken-seken dedari nyekalu tepuk. Dong Déwa Ratu dadi mara, cang inget ya. Yén suba kéto pangaéngalan kasép, lan tangkilin Ida Hyang Betari. Yén kéto ya. Lan bareng-bareng nunas panugrahan. Kapan nyi kalajak cang kemu melali ka désa, pang sing cang gén jegég, nyi pang bareng ya. Pang patuh, pang saru pajalanan. Yén suba kéto. Yén kéto lan lautang lo. Kang lugra matur sisip titiang Ratu, Hyang Betari sisuwunan titiang palungguh Ratu. Titiang panjak drué rauh tangkil iriki ring jaba Ratu. Durusang, durusang icénin titiang warung nugraha Ratu. Durusang, durusang, titiang sisip Ratu, sampun tampi Ratu. Pokokné jani itu kesempatan déwék nunas panugraha saja. Terus kan oyong di alas semua timpal ngajak beburuan. Yén suba maduran, kamu lantas ka désa, sing jegég. Pastika suba saru pajalanan, yén suba ida lédang, bapak warung nugraha tekéné lu. Saja, saja, orang. Mamitang lugra titiang Ratu, Hyang Betari sisuwunan titiang palungguh Ratu. Titiang nunas sampura Ratu, makadi purun titiang tapak tangkil inggih ring jaba ring ajeng Ratu. Suba lebih kén 10 menit cang matimpuh semutan batis. Biasa ja semutan batis cang, yang penting cang minyak manu, iya. Penugrahan. Oh, teh pamekas lo. Gelesang, gelesang medal Ratu, batis titiang semut. Sisi manja, Kéto, bebas kelebihan saya, kita tawang. Dan iki nak tak tiis. Oh. Dan ada nak tangkil ngejujuk. Ini kepek sen, Bu. Oh, ya. Baik. Kéngkén, Bu. Lega nih. Gedé kamu. Kéngkén nang ibu pang lédang kén lu. Lu nengo-nengo kéwan ngaturang pangubakti. Kéngkén jangan ngaturang bakti, nah itu lé. ledang ke cang tawang. Nah. Sakala sing bocor cang mai ngatur ngayah dadi. Tuh, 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 melang dabdabang, dabdabang dewek. Durus, durus, Ratu. Lén, lén rasa keliahan jagaté to. Inggih bida, ida sesuunan suba ledang. Tedun, tedun naksi dewek. Culun. Loh, loh, loh. Dini, dini tegakang ibuné, loh. Yén suba kéto kepetang malu timbal, Rai. Papa jalan. Kepetang ibu. Sekarang medetang, loh. Mula paman, ya. Oke, terus ke mendandatangan. Inggih, suksma. Wiswari bertanang bercepat. Oh, ngajak-ajak wasir. Hyang Hyang Dewi Durga Nata Gerwati. Mamitang lugra, Ratu. Titiang sisya dulu. Tangkil, tangkil dikiring nyata, Ratu. Wonten awas, awas, Mesir. Oh, diwan ngapekek kene. Wonten akenu sapa praptan Sri Hyang Hyanging Durga Dewi. Titiang sampun ngantos, titiang sampun ngantos. Ih, sapamedal palungguh Ratu, pakulun Hyang Betari. Siapa yang tuan yang usah asih? Yoban Sri Hyang Betari Luwir Kalimantan. Sampura titiang Ratu, pakulun Hyang Betari sesuunan titiang panjenengan. Napi makawinan titiang panjak ruwing kadi purun titiang. Pada tangkil raris Iriki ring Puri Dalem Ratu. Riantukan yéning kanugraha, yéning kanugraha pinunas titiang Ratu, sesuunan titiang. Gumanti wénten sané lungsur titiang ring Palungguh Ratu. Sing patut diserat. Titiang Manusia. Titiang, titiang Ratu. Siapa yang kita kenalan? Ora kena lawan Sri Hyang Hyang Déwi Durga Luwih Kalimantan. Ing Ratu sesuunan titiang bakti. Titiang panjak boyong wénten sios Ratu. Puniki titiang wantah Ratu. Matur, matur, lho. Titiang jagi nglungsur kanugrahan. Titiang, titiang Ratu. Wonten sing saut Sri Hyang Ibu. Ratna Narah yata kita. Inggih patut pisan. Yukti, yukti patut pisan Ratu. Sisian listu ayu walung ata ingandika. Wargita. Wargita Ratu Sri Hyang Déwi Durga. Anu, Inggih titiang Ratu. Wong pion mangkana. Ida aminta selawan Sri Hyang Ibu mangkana. Inggih patut pisan Ratu. Naro ledang ring sikian titiang. Durus-durus titiang Ratu. Loh, enak sigra-sigra ingkang itu. Tunggal kena ikatan nyaman. Sri Hyang Ibu bepraya prih lawan ingani. Durus, durus, Nang sedetang malu cang suba gak lo masuk Déwa Ratu. Ilang dadi cuil. Prajani, prajani lo. Kéngkén ya sekadi wiya lo. Ledang, ledang, Palungguh Ratu mapica ring sikian titiang, titiang matur suksma. Titiang matur suksma, Ratu. Betari. Ngono. Ane titiang Ratu. Yén mangkana. Menawi anu puang pamitane. Ora kena lawan Sri Hyang Ibu Luwih Kayuman. Yéning asapunika, makadi ledang singgih Palungguh Betari ring sikian titiang. Manah titiang buat nglintang ring pradésa Ratu, riantukan titiang sampun suwé wénten ring telenging wana. Ritatkala titiang manggihin manusa, mangda saru, pamangkin titiang mangda titiang kekatonang Gusti Ayu, mangda tan kantos jejeh ipun manusa Ratu. Wah, yén mangkana. Wah, mangkin kita lumaku martanang wana. Wah, siwa tecando makabehan. Lagi. Inggih, sapunapi Ratu? Ayo kita ngusak asek martanang mercapada. Inggih, inggih, Ratu. Inggih, inggih. Mapan nista tamu kinaran yang kita wani wan sak asek makabehan. Risampun titiang saru pamargin titiang, tan dados titiang sak asik pun manusa Ratu. Inggih, sapunika. Titiang Wantah mamutut ilmu canang palungguh Ratu, sesuunan titiang, titiang ten purun tepala Ratu. Yén mangkané nak, yén nak pada lumaku ingandika. Inggih sapunika. Ira Hyang Ibu Betara Nyuk Dilenci kembang medal di luar Kalimantan. Inggih sapunika, bangga titiang lungsur pamit. Yén mangkané nak, enak caya-caya ingandika lumaku. Inggih. Titiang lungsur pamit, Ratu. Titiang lungsur pamit, Ratu. Kangin kutukan, kutukan pakabehan. Kutukan cuwarna. Tiang kemipun marikaman. Tiang kasih. Ujung marikaman Giri Tolakir. Tiang Giri Putri aku sinangga. Tiang alungguh aku marikaman kayangan désa. Tiang lupa sedang. Tiang anu marikaman bali aku. Tiang Bagawati. Bagawati aku sinembah. Nuju marikaman catus pati. Tiang sok dapat keturunan. Anu marikaman marga kecil. Pangriku watekin buta putih prasad. Oh, kena dening watek buta prasad. Anu marikaman kayangan dalem. Hyang Hyang Dewi Durga aku kinaran. Anu marikaman sitra kada bayu. Hyang Birawi kita ku pamijah. Pangulune cepil. Hyang Prajapati aku siapa? Buar gitu. Yén sampun mangkéné, siapa wani lumiat? Salikit manusa sakti. Watek belang. Marikaman wadel. Tan wani lawan Sri Hyang Hyang iki. Apa nasib katong tan ketuman. Pertiwi kadeleng lenyang menyui kanang pertiwi. Giri kadeleng gumuruh kanang giri. Sekalian. Segara kadeleng pecah kanang sekali. Akasa juga kadeleng gumuruh kanang atas. Wah. Bongas tak ngaji watek manusa ngaturaken tamang dianjur luwih kayuman. Watek buta budi perkara bekali pekabehan. Mangkelah enak kekuri lopah Sriang Hyang Widi. Lumaku jumujuk marikaman Prajapati. Angaton yadnya markaman pekabehan. Ya enak. Enak peparengan iki. Putra putih.